voilà, mo apel Yann Young, direkter kwizinie de Noodle Garden. E voilà, mo ena 45 an e sa fer 6 an ki le restoran inn ouver. E Noodle Garden, anfet, larefleksion deryer, se koumsi kre enn kad, anou dir ki ena tret lanatir. Donk, voilà, e a la baz, mo pena okenn formasion de kwizinie, mo pa'nn al okenn lekol otelie, me depi anfan, mo pasione de kwizinn. Mo bann profeser, kan mo ti anfan e adolesan, se mo granmer, mo mama. E osi atraver bann senn sateliter, Cuisine TV, et cetera. Apre lavennman de Internet, YouTube, et cetera. Le deklik vini kan mo ti al an Inn an 2016. Kan mo ti al an 2016, e laba, e vi mo pasione de kwizinn, mo kontan goute, e mo'nn gout tou sort kalite masala laba. E an Inn, masala vedir melanz zepis. Moris, nou konn sertenn variete de masala, me an Inn, masala blan, masala ver, masala rouz, tou sa la vremem. E enn zour, nou al dan enn restoran, nou manz, mo trouv lor kart, fire noodle, e zot ekrir chow mein, chow mein an fire noodle, se an sinwa. E mo dir, mo pou gout sa, wi, nou omilie Lenn, ena minn fri omilie Lenn, be, mo ti ape bizin gout li enn kou. Be la, ena minn fri avek masala. Ti, sa finn fer enn deklik dan mo latet, mo dir, ok, mo manze, mo kontan, tou, mo retourn Moris. Mo pa ti dan lakwizinn, mo pa ti dan restoran, mo ti azan imobilie alepok, zis avan le metie de restorater. Lerla mo dir, ok, mo pou sey li avek, mo pou sey avek zepis ki nou, nou kone ki safran. A se moman la, ene noodle safrane. Se le premie pla ki mo kre mwa. Olie mo fer minn fri, kre avek safran avek enn ti lasos dou, zisteman pou anleve sa gou akr di safran an bous, enn ti lasos dou, pou pa koumsa le gou an bous. E la, mo dir, be wi, e mo, letan nou ouver restoran, mo prezant sa, klian inn kontan. E nou ena enn pla ki apel noodle roller coaster. Li konstitie danviron 31 a 35 ingredian e lepin diferan ladan. E vreman preske 6 mwa pou elabor li. E lerla ti pe pou lekilib ant bann zepis, pou ki pena enn zepis ki dominn lot, pa kapav dir enn minn bwi avek kanel ou enn minn bwi avek tel X prodwi, ou ap trouv dan lot, tou ki ena ladan, biensir. Mo esey elabor enn nouvo pla, me ki ena avek boukou zepis, me selman bann zepis ki nou, nou kone, Morisien. Mo pran zepis ki nou gagne available lor marse, ki nou bann granparan, nou bann aryer-granparan deza kone, li dan nou taste buds. E vwala, e apre, ene noodle roller coaster. E letan mo fer bann degistasion, fer bann, mo bann klian e konesans goute, zot dir mwa, pa bizin ezite, komersialize. E vwala, e se de la, tou koumsa, lerla Noodle Garden vremem vinn koni atraver lil. E biensir, lerla, bann nouvo pla inn vini. E sak pla, koumsi lefet ki mo'nn kre bann pla la, be mo donn zot bann ti nom. Ena noodle lay, ena noodle kone pa kone, a baz de krevet, ena noodle awok, ki a baz de persi. E be, e sak pla, ena so ti zistwar, sak so nom asosie avek enn zistwar, e vwala. Kan ti ena enn pla ti apel kone pa kone, a baz de krevet, e ti ena klian pa ti vinn ditou, tan pa ti gagn kone pa kone. Savedir, sak fwa zot telefone, dir, "Me eski nou resevwar krevet?" Nou dir zot non. Nou dir, "Ok." Me nou atann kan le pla inn retourn lor le meni, pou ki zot retourne. Pa mwa fer marketing, se klian fer marketing. Bon, alor, ena ki klian dir so kamarad. Isi o restoran, kan zot pou vini, se enn lexperyans an limem. Se enn lexperyans de sink sans, se enn lexperyans kiliner. Se enn lexperyans, bon, ki fode zot vini pou zot kone kan. Li indeskriptib, fode feel li, kan zot pe manze, kan zot pe ekoute, kan zot pe koze, ou zot tousel, whatever. Se enn lexperyans an limem. Dayer, sur le logo Noodle Garden, zis andsou, inn ekrir Experiencing. Parski li enn lexperyans an limem, li enn lexperyans kiliner, anfet. E emosionel e tou. Vwala.